Wi yeǧǧa Rebbi ɣelḍeɣ. Smeḥ-iyi, kemmini mačči d yelli-s n Dda Muḥend? Swaswa d tinna. Tessneḍ-iyi? Nura. D Nura. Ḥsa ur tecfiḍ ara fell-i. Nekni d Ɛebdelqader. Akken i nezdeɣ zik, d lǧiran. Semmeḥ-iyi, meɛna wellah ma cfiɣ fell-ak. Maɛlic, ulac uɣilif. Semmeḥ-iyi ad m-seqsiɣ. Dda Muḥend amek yettili? Bxir i yella, igerrez? Tessneḍ ula d baba? Atan, akken yebɣa Rebbi. Ya ḥesra, ur ssineɣ ara baba. Teẓriḍ, segmi d-tguǧǧem syenna, ur neḥṣi ara akk anda tellam, ulac lexbar-nwen akk. Yehlek, ɣef wayen i f-id-nettaxer syenna. Ɛni ur yenṭir ara? Ala, ur yenṭir ara tura, atan lḥemdullah. Ya ḥesra, Dda Muḥend, ulac umi yexdim ara lxir. Nekkini, akken i cfiɣ-d akkaki, ulac wi yeččin ara seg ufus-is. Ya ḥesra. I tura, ini-d, a Nura, anda i zedɣen? Syagini kan ar dagi, de toute façon, ur yebɛid ara. Ncallah, beɛd n wussan ad ɛeddiɣ ad t-waliɣ, ncallah. Ncallah, ad yefreḥ aṭas yis-k. Seg wasmi d-yeffeɣ syin, yiwen ur d-yusi ara iwala-t. Akka, Nur. Tanemmirt-im, semmeḥ-iyi mi m-ṭṭfeɣ, xaṭer iruḥ lḥal. Ad yesɛed Rebbi. D ṣṣeḥ, ad iɛin Rebbi. S lxir a yya. Lxir, ɛeslama. Almi tura. Lukan i terniḍ ciṭ, mazal lḥal a yelli. Ay, tleḥqeḍ-d swaswa ɣef lqahwa. Ini-yi-d, tɛedda? Nɛedda, ula d nekkni dɣa tura i d-nekcem. Ssawḍeɣ baba-m s wusu-s yeṭṭes. Aql-i ṣubbeɣ-d afenǧal-agi. Ad tesweḍ? Ala, ḥasiɣ ɣef tusni ad uɣaleɣ. Ruḥi. Teẓriḍ? Ass-agi ṛwiɣ tazzla. Seg ucanṭi ɣer wayeḍ. Armi seḥfan iḍarren-iw. Wa texbizt a yelli. Ad kem-iɛin Rebbi, ad kem-iɛin Rebbi. Meɛna bezzaf. Ixeddmen-iyi si lbacir. Ay yeslen ara t-id-xedmen ur t-xeddmen ara. Ih, lukan ur kem-yumin ara, ur m-ittak ara lxedma-agi tameqqrant. Xdem a yelli, xdem, yelha wi ixeddmen. Ad n-tesmira, ad teswa. Ala, ḥad waliɣ baba dqiqa, ad uɣaleɣ. Mselxir a baba. Ɛeslama, tusiḍ-d a Nura. Semmeḥ-iyi kan ɛeṭṭleɣ di lxedma ass-a. Ad m-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa a yelli. Ṣaḥḥit a baba. Ini-yi-d, truḥeḍ ɣer ṭṭbib? Ih, ruḥeɣ, ih. Ɛawed, mačči aṭas ayagi seg wid njemmeɛ akka, seg ṣṣbeḥ. Acu i k-d-yenna? Acu i d-yenna? Yufa-tt daɣen turi ɣef wussan-agi iɛeddan. Yenna-k ur k-tlaq ara lmelḥ, maḍi maḍi. Twalaḍ a baba, acḥal ayagi i k-d-qqareɣ ḥbes lmelḥ, kečč ur yi-tettaɣeḍ ara awal. I tura kemmini ur tṣubbuḍ ara, i d-ɛiwneḍ, dinna teqqimeḍ ɣer baba. Aql-iyi-n! Ur yi-tettaǧǧa ara akk ad d-rreɣ nnefs akk. Ulac uɣilif, ur s-ttak ara awal. Ula d nettat teɛteb seg ṣṣbeḥ. Seg ṣṣbeḥ armi tura. Yella kra teḥwaǧeḍ ad k-t-id-awiɣ? Ah, la, nekkini siwa lxir. Ruḥ kan, ruḥ kan ɣer ɣur-s. Imi tesḥerṣ akkagi, teḥwaǧ-ik. Yerbeḥ, aql-i ruḥeɣ. Ruḥ a yelli. Cwi umi telliḍ? Tɛettbeḍ ɣef ulac. Win yezerɛen aḍu, lɣella-s d aɣebbar. Iḍelli telliḍ, ass-a ulac-ik. Azekka mačči inek. Ur d-yeggri wara. Ur d-yeggri ṭṭmeɛ ar zdat. Acḥal i k-d-yeggran? Ssmana? Aggur? Aseggas? Ayen i d-yeggran akk d aɣurru. Deg ddnub kan ara ternuḍ iman-ik. Afrux ma terreḍ ɣer leqfeṣ, xas akken i t-tḥemmleḍ, terẓiḍ-as afriwen. Serreḥ-as ad inadi ɣef lmektub-is ɣef iman-is. D keččini ad d-tafeḍ iman-ik. U ad ihenni lbal-ik. A Yusef, keččini d argaz lɛali, ameddakel yelhan. Acu kan, tesɛiḍ yiwet lɛeqliya, wellah ma zemreɣ ad tt-fehmeɣ ar ass-a. Akka, ah? Ɣef wacu tettnadiḍ a Ɛebdelqader? Acu yuɣen lɛeqliya-w? Ih, acḥal n tikkal akken ssawaleɣ. Keččini mecɣuleɣ, mecɣuleɣ, mecɣuleɣ. Daymen mecɣuleḍ. Ilaq ad trebḥeḍ fell-i, neɣ ala? Waqila ur k-iɛǧib ara lḥal. Neɣ tenwiḍ d kečč kan i sɛiɣ d ccɣel? Ya Yusef, ad k-xedmeɣ kan akka ad tzeɛfeḍ. Nniɣ-ak-d kan akka. Inu kan d ameddakel-ik, mi k-in-ssawaleɣ, ssawaleɣ-ak-d ɣef uxeddim, mačči ɣef wayen nniḍen. Lxedma d nekk kan ara k-d-isawlen, tfehmeḍ? Yerbeḥ. Ih, yella kra n wejdid neɣ mazal? Mi d-iwweḍ lawan, nekk ara k-d-iniɣ. A Lewnis! Lewnis! Arwa, arwa. Ah, treggleḍ fell-aneɣ taggara-ya, ah? Twalaḍ-iyi trewleḍ. Amek? Akka ay ameddakel-iw? Amek ay ameddakel? Acu teḥwaǧeḍ ar ɣur-i? Acu ḥwaǧeɣ? Tettuḍ ɛni? Ɣef wacu? F ayen akk weṣṣaɣ Lewnis. Teẓriḍ a Yusef, kerheɣ wi yesqelliq. Eǧǧ-iyi ad ak-d-rreɣ s lexbar sin ussan. Ur ttkellix ara ɣef Yusef a Lewnis. Mačči akken i tettkellixeḍ ɣef wiyaḍ. Ɣas kkes aɣbel. Ad ttekleɣ fell-ak a ḥbib-iw. Kečč d aḥbib kečč. Anda i tettedduḍ tura? Sɛiɣ d yiwen ad t-ẓreɣ. Ya. Ruḥ. Ar umbeɛd. Lewnis, wa d bu txuyba, wa. Iḥseb iman-is mliḥ weqcic-agi, ya? Takustimt a sidi, ačebbub-nni. Akka kan i k-d-ittban. Wehna iɛedda deg tata. Lmaṣlaḥa-s kan. Ay iban. Ih a Yusef, akken i k-d-nniɣ zgelli. Ma yella ujdid ilaq ad d-tiniḍ, ha? Nekk daɣen nniɣ-ak-d a Ɛebdelqader, ur yi-ttqelliq ara deg leɛnaya-k. Ma ur k-d-ssawleɣ ara kan, ulac acemma. Dayen, akken i k-yehwa. Allô? Oui, Nadia. Allô? Ṣṣeḥa Samia, labas? Ça va, kemmini? Amek? Acḥal n tikkelt i m-d-nniɣ? Yak nniɣ-am, mačči d argaz i tuɣeḍ, d avoyou. Ffeɣ-as i tikkelt tamezwarut. Yeskaddeb akken ma nella fell-aneɣ. Yak yesɛa lvilla, yesɛa tiḥuna, yesɛa l'hôtel, iɛac di l'Angleterre. Yak yenna-yas i baba ad kem-yawi ad tɛaceḍ dinna. Tecfiḍ? Dadda-m ziɣ yewwi-tt-id di lḥebs. Ass-agi tcetteḍ yernu teqqimeḍ-as. Oh, ula d kemmini, lemmer am annect-nni d ayen iɛeddan, maca ḥaca netta i d-isɛeddan lḥebs. Ur ssinen ara. Ur ssinen ara leɛwam-agi i iɛeddan akk, ad nɛiwed ad nemlal. Ɣef wacu la tettnadiḍ? Bɣiɣ ad ẓreɣ ɣef wacu i ixeddem akka. D acu n ssebba i ixeddem kul ass akka? D acu f i la yettnadi? Ha? Atan yettali yettuɣal, ad s-tiniḍ d nekk i d taberranit. A tagi, mačči ara ma yessefhem-am-tt-id bnadem. Atan kullec iban. Tjemɛeḍ-t-id seg ubrid, tebniḍ-as axxam, terniḍ-as ṭunubil, tesserwaḍ-as adrim. Yettnadi f kter. Acu ad ixdem yes-m tura? Annect-agi akk ẓriɣ-ten. Samiya, ruḥi, azekka m-d-ɛawdeɣ, ahat ad ikcem da. Bye bye. Ɛeslama. Ad k-d-serseɣ imensi ad teččeḍ, deg ṣṣbeḥ ahat telluẓeḍ. Ala, ur lluẓeɣ ara, ṣaḥa. Ihi teččiḍ si berra? Tettxemmimeḍ fell-i ma ččiɣ di berra neɣ ur ččiɣ ara, ma lluẓeɣ neɣ ur lluẓeɣ ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Meɛna ma tebɣiḍ ad txemmeḍ fell-i, ilaq ad txemmeḍ fell-i akken ilaq. Mačči akkaki. Acu kan kemmini ur tfehhmeḍ ara. Neɣ tettarraḍ iman-im ur tfehhmeḍ ara. Tuɣal-d daɣen s awal-agi. Neɣ nemsefham yakan, neɣ ala? Neɣ kečč ma yella ur xdimeɣ ara ayen i yellan deg uqerruy-ik, ad terwiḍ fell-i ddunit. Ihi nekk baba ur d as-qqareɣ ara. Tebɣiḍ ad as-tiniḍ atan ar ɣur-k. Baba-m aki, ubeɛḍ n wussan d iḍan ara t-yečč. Am kemmini, am netta. Ur tfehhmem ara. D afermaǧ-nni yettfuḥun i tesɛam deg uqerruy-nwen. Ya? Akka am kemm. Lukan ad qqimeɣ yid-m daki ar lefjer, ur tfehhmeḍ, ur tessefhameḍ. Ifak-m yiḍes. Tḍemɛeḍ ad twerteḍ ihi. I tura, ar melmi akka yettɛici ɣef yiri? I ma tesɛaceḍ-t d mmi-k, ɛni d aberrani? Yuɣ lḥal, ttrebga-inem akk i t-issawḍen ar dagi. Tesnumeḍ-as d tanefcict, telliḍ-as tiṭ. Ula a baba, ur yeksan ara meskin. Segmi ara d-ikker ṣṣbeḥ ar tameddit, netta yettqellib lxedma ur yufi ara. D ayagi i iketben. Ini-d, segmi ara d-ikker ṣṣbeḥ arma d tameddit, netta d amerreḥ. Mačči d lxedma i yettqellib. Ha, ilḥeq-d yiḍ werɛad d-ikcem. Ad yuɣal ad d-ikcem. Meẓẓi, amar ṭṭfent imeddukal-is, amar yesɛa ccɣel. Atan, yewweḍ-d uqcic-nni-inem n ccuq, tiɣratin. D aqcic n ccuq yerna ṣṣeḥ. Yiwet n tiṭ, ini-t-id, ɛawed-it-id. Ɛeslama a Kamal. Mselxir fell-awen. Ɛeslama a Kamal. Ɛeddi, ɛeddi, ad ak-d-ɛemreɣ ad teččeḍ. Anef-as, maɛlic, ur lluẓeɣ ara. Ttxil-k a mmi, qqim. Anef-as, ar umbeɛd. Acu-t win i tewwiḍ gar ifassen-ik a mmi? Wagi n yemma-s n Yusef. Yettu-t kan ɣur-i. Ihi, nekk ad ruḥeɣ ad steɛfuɣ di texxamt-iw. A mmi, ečč xersum ciṭ n cclaḍa. Anef-as, ččet kunwi. S tezmert-nwen. Ur setteɣ ara. Ad yernu acennef. Di leɛnaya Rebbi, eǧǧ-aɣ ad nečč talqimt-agi ad ters deg-neɣ. Tezgiḍ teddiḍ-tt fell-as. Twalaḍ ara meskin, terẓiḍ-as afriwen. Ečč, ečč. A baba, ur yi-d-qqar ara terwiḍ. D ayagi i d-yehwan a yelli. Aha, snat tɣenǧawin-agi-nni daɣen. Kemmel ciṭṭaḥ, mačči aṭas i k-d-wwiɣ. Lḥemdullah, ṛwiɣ a yelli. Ad k-d-sqecɛeɣ tabanant, ma ur k-yeɛǧib ara acu i k-d-wwiɣ? Ah, ulayɣer. Ḥader ad tettuḍ ihi ddwa-inek. Ah, tesmektaḍ-iyi-d. Ma yella ur tesɛiḍ ara, seww-iyi ciṭṭaḥ n tizana. Yerbeḥ, tura ad k-tt-id-awiɣ. I tura, ur tettekkareḍ ara? Sers tilifun i tɛeddaḍ ad teččeḍ imensi, allez. Nekk tebɣiḍ ad ččeɣ imensi, di leɛnaya. Twalaḍ armi k-id-imuqel seg yilina? Ur d-tewwiḍ ara s lexbar kemmini? Yak d baba-k, tessneḍ-t, mačči n wass-a. Neɣ ɣef laǧal n wannect-agi ara teǧǧeḍ iman-ik i laẓ? Ah, fakk timubelt-ik tekkreḍ ad teččeḍ imensi. Ah, ruḥ tura ad d-taseḍ. Ad k-ttraǧuɣ. Elle apprend qu'il était algérien d'origine kabyle. Selon ces informations, il serait rentré au pays peu après la naissance de Nora pour rejoindre sa famille. Aéroport de Saint-Exupéry, près de Lyon. Abdelawad Belkacem, le père de Nora, se trouve dans cet avion en provenance d'Alger. Nora est venue seule pour ces retrouvailles. Après 47 ans de séparation, elle est nerveuse. Oh, ma chérie. Oh, enfin, je peux te sentir. Enfin. T'es là. Sami, d ayen telliḍ? Ur ttagad a baba. Mazal asirem. Ṣaḥit-ak. Yemma-m tečča? Tečča, meɛna bessif bac i tkemmel aḍebsi-s, ami s uḥellel. I ddwa yaxi teswa? Ah, teswa teqbel ad tečč. Ini-yi-d a baba. Yella kra i teḥwaǧeḍ ad k-t-id-xedmeɣ? Ala yelli. Afak lxedma ḍḥeḍ. Yaf yak ya. Akka tamɣart. Bxir a Dda Ɛmer. Slam. Semmeḥ-iyi ɛeṭṭleɣ fell-ak. D yiwen i yeṭṭfen s wawal. Tezgiḍ tɛeṭṭleḍ keččini. Neɣ ur tettuḍ ara azekka? Ur ttuɣ ara. D acu kan, tikkelt-agi ilaq ad nemmeslay. Ad nehder, mačči am akka iɛeddan. Meqqer uɛebbuḍ-ik a wah. Hey. Maɛlic. Teẓriḍ, ad k-rnuɣ di ssuma, meɛna ɣur-i yiwen ccerṭ, ad txedmeḍ akk ayen ad k-d-iniɣ. Mačči d ugur. Ayen i k-yehwan, aql-i dagi. Ṣaḥḥa. Yirbeḥ. Yirbeḥ a Si Meqqran. A s-iniɣ. Ɣef 10. Yirbeḥ. Ad d-yaweḍ kan a s-iniɣ. Ṣṣeḥ. Faḍila, ṣbaḥ lxir. Lxir a Si Lmajid, amek i tettiliḍ? Labas, ad kem-ihenni Rebbi. Sɛiɣ ttiɛad-ik d Si Meqqran. Ur yettɛeṭṭil ara ad d-yaweḍ, di leɛnaya-m sewjed-iyi-d adossier-is. Atan tura kan i d-yessawel, ad iɛeṭṭel. Yenna-yi-d ɣef 10 ara ɛeddiɣ. Ɣef 10? Yerna nniɣ-as ad ɛeddiɣ ɣer la Casa Rurale. Maɛlic, ad t-nerǧu. Ma yella kra i teḥwaǧeḍ nniḍen, aql-i da a Si Lmajid. Ala, ṣaḥit. Ad iɛin Rebbi. Ur d-qqar ara kan tikkelt-agi daɣen ur d-ɛqileḍ ara. Ala, mačči d ayenni. Ur k-id-walaɣ ara d keččini, ɣileɣ s anwa wagi nniḍen. Ur d-qqar ara dagi i tzedɣeḍ. Anwa, nekkini? Aha, ala, mačči dagi i zedɣeɣ. Ɛeddaɣ-d kan d abrid, mi kem-id-walaɣ, dɣa ḥebseɣ-d ɣur-m. Ah, axaṭer ttwalaɣ-k aṭas di leḥnaḍ-agi. Ɣef wayen i ɣileɣ dagi i tzedɣeḍ. Aha, ala, ala. Yak tessiwḍeḍ sslam i Dda Muḥend? Semmeḥ-iyi, ttuɣ. Ur skiddibeɣ ara fell-ak. Maɛlic, teẓriḍ ayɣer i m-surfeɣ tikkelt-agi? Axaṭer ḥṣiɣ belli d iɣeblan n leqraya. Déjà, ɛla kul, ad tedduḍ, ad kem-ssiwḍeɣ? Acu n leqraya i d-yeqqimen? Aql-iyi d taxeddamt tura. Ur d-qqar ara. Wellah, ǧeɛleɣ mazal-ikem teqqareḍ. Ala, kfiɣ acḥal ayagi. Tura aql-iyi la xeddmeɣ. Yesɛeddi lweqt a Nura. Nekk nwiɣ mazal-ikem teqqareḍ, ziɣ Allah ibarek aql-ikem d taxeddamt. Iḥeqqa, acu ara txedmeḍ? Ur d-qqar kan d taṭbibt. L'architecte. Allah ibarek, Allah ibarek. Aql-ikem ihi d lḥaǧa a Nura. Am nekk am medden, d aya. L'architecture, aql-aɣ qrib le même domaine nekk yid-m. Ayɣer, ɛni d ayen i tetbeɛeḍ? Ala, mačči d l'architecte. Acu kan, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Qrib ad ṭṭfeɣ yiwet n ccarika n lebni. Txeddem akka akked les architectes. Yezmer lḥal ad kem-iḥwiǧ. Di lehna, ncallah. Ncallah. Ad tafeḍ ihi Dda Muḥend yefreḥ aṭas, aṭas yid-s. Wellah ar yuklal meskin. Axaṭer d argaz lɛali. Ur teffreɣ ara fell-am a Nura. Nniɣ-am tikkelt iɛeddan, imi d-ɛawdeɣ tura. Bɣiɣ ad t-ẓreɣ xersum yiwet n tikkelt. Ah, yerbeḥ. Tessneḍ, neɣ teẓriḍ, ad k-t-id-aruɣ axir. Akkagi fiḥel ma sɛerqeɣ. Yerbeḥ. Ih. Akka bu beɛḍ n wussan, ncallah, ma yestufu bnadem, ad iɛeddi meqqar ad t-iẓer meskin. Yerna ad yefreḥ aṭas i ma truḥeḍ ar ɣur-s. Seg wasmi d-yeffeɣ seg ukarti-nni, ur iruḥ ara iwala-t-id. Akka bu beɛḍ n wussan ad ɛeddiɣ ad t-waliɣ, ncallah. U ad yefreḥ. Ax, atan. Yerbeḥ. Aya ihi ad kem-ssiwḍeɣ ɣer uxeddim-im. Tettwalim yebɛed lḥal balak. Ṣaḥḥit. Xas ini-as leḥqeɣ. Xeddmeɣ deffir ubatimu-yagi kan. Yerbeḥ. Ad yessahel Rebbi. Ad iɛin Rebbi.